Dzień dobry kochani, z tej strony Dzień Mateusz dobry. Lech oraz pan prezes Paweł Jeżowski. Dziś spotkaliśmy się tego popołudnia, aby pomówić o temacie, który nigdy jeszcze nie był w komentarzu dnia, a wydaje się bardzo ważny, czyli cały przemysł motoryzacyjny w Rosji. Zrobimy to troszeczkę inaczej niż na większości programów, które możecie dostrzec w sieci, gdyż powiemy o wszystkich aspektach, może prawie wszystkich, tego, co się w Rosji dzieje. Czyli omówimy przemysł, omówimy sprzedaż, omówimy sankcje, omówimy finanse, omówimy obywateli, omówimy jaki sektor się sprzedaje, czego brakuje i jaka przyszłość czeka ogólnie cały ten sektor. A przyszłość to jedna wielka, mroczna dolina, Paweł? Czy widzisz gdzieś promienie światła? Właśnie, może powiedzmy, co się w ogóle wydarzyło, bo nie każdy też wie, nie każdy się interesuje samochodami, drodzy widzowie, tak jak Mateusz. Fani motoryzacji, w zeszłym roku wybuchła wojna w Ukrainie. To zacznijmy od tego, bo to jest dosyć ważny czynnik. Wybuchła wiele lat wcześniej. Konflikt się rozszerzył. Tak, rozszerzył, przepraszam, racja. No i zaczęła się cała parada sankcji nakładanych na Rosję. W tym momencie Rosja ma więcej sankcji nałożonych do swojego plecaczka niż Korea Północna, niż Iran, więc jest osankcjonowana ze wszelkich możliwych stron. Oczywiście wszystkie sankcje są do obejścia, bądź może większość. Natomiast problemy się nawarstwiają. Tutaj się chyba nie zgodzę. Jeżeli chodzi o rynek motoryzacyjny, to myślę, że to jest jeden z przykładów, gdzie mamy plusy i minusy globalnej gospodarki. Sobie trudno wyobrazić sobie zamknięty znaczy produkcję jakiejś marki bez współpracy z dostawcami, bo jeżeli spojrzymy na różne części, podczęści, to widzimy tutaj właśnie przepływ tego i kapitału, i technologii. No i to widzieliśmy moim zdaniem w Rosji po kolei, jak po kolei były zamykane niemieckie, francuskie, potem azjatyckie, no bo powiedzmy 2022 wychodzi Europa, 2023 no wychodzi Azja albo domyka Azja, no bo jeszcze przecież mieliśmy sytuację, że jeszcze jakiś czas temu w zeszłym roku czy Koreańczycy, czy Japończycy to nie zamierzali wychodzić wcale z tego rynku rosyjskiego, szczególnie, że mieli tam montownie, mieli tam fabryki, no jakiś to był procent też sprzedaży na ten rynek. Wychodzi, ale i wchodzi. Rynek azjatycki. Coś ci wchodzi? Że wchodzi. Rynek azjatycki wchodzi do Rosji. Tak. Znaczy, ja wiem, czy on wchodzi, no wchodzi, no można to powiedzieć, wiesz, że na wchodzi. przykład wchodzą irańskie samochody. I chińskie. No tak irańskie to trochę moim zdaniem, wiesz, jest tam na wyrost, bo jeżeli patrzymy, że tak, 2022 załamanie sprzedaży, no trzeba powiedzieć załamanie, to inne słowo chyba, no możecie chyba, że tam katastrofa, upadek, spadki w stylu 80, 90, zależy jak tam liczycie, bo jeszcze do kwietnia coś się sprzedawało, nie? No ale były momenty, że się po prostu nic nie sprzedawało, nic się nie produkowało. No i w tym momencie mamy sytuację 2023, większość samochodów to marki chińskie, więc w ogóle zmiana tego rynku diametralna i tu mówimy nie tylko o osobówkach, ale lekkie dostawcze, jak i ciężarowe. To też sobie możemy przejść po tych segmentach, bo tam sytuacja jest troszeczkę różna i inna. My oczywiście wiadomo, gdzieś koncentrujemy się na tych samochodach osobowych, bo one gdzieś bliższe, tam każdy często posiada jakiś samochód lub nie, no ale częściej posiada niż nie posiada. Czasem dwa w domu, 3, więc tak, ludzie są... Ja mam jeden, jestem ekologiczny, więc nie mam 2. Dobrze. I słuchajcie, teraz sytuacja w 2023, Rosjanie dużo nadziei mieli, że ten rynek się odbuduje. Prawda? Tak, dlaczego? Inaczej, do produkcji samochodów potrzebny jest kapitał plus części, plus maszyny, plus ludzie,
plus know-how. Chyba wszystko wymieniłem, czy jeszcze coś brakuje do produkcji samochodów? Materiał. No Akurat. tak, i to jest doskonały przykład, gdzie Rosjanie niczego nie mają. To tak możemy zamknąć. Dziękujemy za ten krótki odcinek. Nie, tak naprawdę o co chodzi? Pierwszy rok to był szok. Natomiast ludzie tam też pracują po szkołach, nie wszyscy są wariatami, którzy co wieczór piją i nie wiedzą, co się dzieje. Potrafią rozwiązywać sytuacje kryzysowe. No i pojawiały się takie światełka w tunelu, że być może coś się rozkręci w 2023 roku. Początek był obiecujący, gdyż działał i rozkręcał się coraz bardziej import równoległy z zaprzyjaźnionych krajów. Więc części, które... I z tych niezaprzyjaźnionych również. Mówimy o Japonii, Korei. Tak. Były sytuacje, że na przykład nowo wyprodukowane łady nie posiadały elementów do wykończenia. Były ukończone, nie wiem, w 98-99%, natomiast brakowało części. No i te części po części udało się sprowadzić poprzez import równoległy. No i udało się dokończyć. Dokładnie udało się ukończyć nawet kilkaset tysięcy tych samochodów, pomimo spadków produkcyjnych, natomiast przemysł motoryzacyjny nie upadł na takiej zasadzie, że wszystko stoi, ludzie siedzą w domach, a po fabrykach biegają szczury i pająki. Nie. Coś się dzieje, natomiast dzieje się słabiej i sam prezes Avtovazu, czyli jednej z największej w sumie firmy produkującej samochody, mówi, że mają bardzo duże problemy. I to jest właściwie jedyna firma w tym momencie chyba w Rosji, która jeszcze produkuje samochody. Paweł, bo wydaje mi się, że wszystko inne... Koncentrujemy się na osobówkach. Dobra, no to przejdźmy do osobówki, bo tam jest ogólnie sytuacja, jeżeli chodzi o samochody osobowe w 2023, a ciężarówki jest diametralnie inna. Tak, to okej. Ale dokończmy. W przypadku osobowych na ten moment mamy tylko Ładę. Tak. No i pozostałe samochody to tak można powiedzieć, te fabryki, które gdzieś tam coś niby produkują, to są montownie. Słynny Moskwicz na przykład. To są montownie samochodów chińskich. Tam w sumie one są często, żebyście też zrozumieli, to nie jest montownia, że oni gdzieś tam silnik produkują i coś skręcają, to jest taka montownia, że samochód leci kontenerem rozkręcony z Chin, znaczy wychodzi z Chin, skręcony, potem go rozkręcają, wkładają do kontenera, wiozą do Rosji i skręcają z powrotem. I ja wam powiem, bo mam tu ciekawostkę od razu, ile taka zabawa kosztuje. Cena w Moskwicza w Rosji zaczyna się, lub przynajmniej zaczynała we wrześniu, bo ostatnie dane mam z września, od 2,4 miliona rubli i sięga do 3,1 miliona rubli, podczas gdy Sehol A5+, czyli dokładnie ten sam samochód, dokładnie ten sam, tylko tam są nazwy zmienione, w Chinach kosztuje od 1,36 do 1,87 miliona rubli. Więc mamy narzut niemal dwukrotny za taką zabawę rozkręcania i skręcania. Nie ma w tym samochodzie nic myśli technologicznej rosyjskiej, nie ma linii produkcyjnej w Rosji, jest po prostu, tak jak Paweł powiedział, montownia, natomiast Rosjanie ogłaszają sukces. Jedyna myśl technologiczna, jaka obecnie jest w Rosji, no to jest Łada, która też miała sporo części zachodnich i teraz jest próba tego wycofania. Cofają na przykład produkcję modeli z nowocześniejszych, przestawiają na troszeczkę wcześniejsze rozwiązania, aby sobie poradzić samodzielnie. A jeżeli chodzi o produkcję, to na przykład próbują podpisać z krajami z Afryki jakieś umowy na dostawę,
gdzie chcą sprzedać model, który nie jest produkowany, o ile dobrze pamiętam, od 10 lat. Więc chcą go wznowić i wysyłać do Afryki, żeby po prostu szła produkcja. No i tak wygląda temat produkcyjny w Rosji. Dzisiaj w porannym cepie mówiliśmy o tym, że ilość produkcji samochodów osobowych w Rosji cofnęła się do poziomu z 1975, czyli do czasów ZSRR. Jest to bardzo poważny problem, bo jak nie produkuje się tych samochodów, to też nie potrzeba ludzi, a nie wiem, czy wiecie, branża automoto działa na takiej zasadzie, że tam kilku ludzi w fabryce, tych co składają, są też kilka lub kilkanaście osób, które pracują w fabrykach, które te podzespoły produkują, dostarczają i tak dalej, więc jeżeli tej produkcji się nie wznowi, nie powróci się do tego poziomu, co była, no to A właśnie, to powiedzmy jeszcze, jakie były poziomy, tak żebyście wiedzieli. 2012 rok, największy pik produkcji samochodów, mówimy o ciężarowych i osobowych, 2,9 miliona. 2021, tak przed samym COVID-em, czy na początku COVID-u, w tym momencie 1,6 miliona, tak? No i tutaj nawet połowy to nie robią, powiedzmy. Teraz robią osobowych 360 000. No, plus jeszcze tam ciężarowe, tak, no to w tym momencie to nie przekracza 500 000, nie? I to jest. No i teraz, tak jak powiedziałeś, to nie są tylko te firmy, ale firmy współpracujące. I to tak w przeciągu. COVID było źle, ale wiesz, liczyli na odbicie. To odbicie faktycznie po covidowe było, no i teraz jest gorzej niż w covidzie, nie? Tak. Jeżeli chodzi o tą branżę. Tak, więc sektor motoryzacyjny, jeżeli chodzi o produkcję, nie wygląda ciekawie. Dodatkowo te 360 000, które wyprodukował AvtoVAZ w tym roku, to duża część jest wyprodukowana dzięki właśnie częściom i podzespołom zmagazynowanym i ściąganym w imporcie równoległym z krajów zaprzyjaźnionych, czy też, tak jak Paweł powiedział, na przykład w dużej mierze z Chin. Natomiast prezes AvtoVAZ-u, pan Sokolow, powiedział w dniu wczorajszym, że większość tych krajów przyjaznych przystąpiła do sankcji Zachodu. Banki, które obsługiwały te relacje handlowe, czyli przyjmowały płatności od AvtoVAZ-u albo przesyłały pieniądze od klientów końcowych, blokują im te transakcje. Producenci podzespołów boją się sprzedawać te części do Rosji ze względu na obawy przed sankcjami wtórnymi, które w tym momencie mocno zintensyfikowały Stany Zjednoczone. Jeżdżą po świecie, kontrolują, no i wpisują na listę. I z 2 list dla biznesu, na których nie warto się znaleźć, to zawsze lepiej jest nie być na tej liście amerykańskiej, no bo rosyjska to, wiecie, może być mała szkoda, natomiast amerykańska to już są poważne konsekwencje. No i ten początek roku, choć optymistyczny, w tym momencie zwiastuje ciężkie przeprawy w przyszłym roku. Chyba że, Paweł, Chiny podejmą rękawice i mocniej intensyfikują. Tak, tylko bo z jednej strony mamy problemy, jeżeli chodzi o produkcję. No bo nikt z Zachodu nie produkuje, oprócz montowni chińskich, nikt z Azji nie produkuje. Mówimy o produkcji, że tam się faktycznie jakieś zespoły produkuje, potem to składa. Tu były nadzieje z Chińczykami, że no rynek rosyjski jest przecież dużym rynkiem i Chińczycy będą zainteresowani. Chińczycy nie są zainteresowani. Dlaczego? Uważają, jeżeli chodzi o rynek osobowy, o ciężarowym w takim razie sobie osobno porozmawiamy, że jest nieperspektywiczny. Tak. Bo im tak wyszło. Tak jak w przypadku leków mówiliśmy kiedyś. Chodzi o to, że to społeczeństwo biednieje
I teraz zauważcie tą różnicę. Europa jest, pomimo że demograficznie i tak dalej się zmniejsza, dla Chin bardzo perspektywiczna i tutaj wchodzą marki chińskie i chcą konkurować z niemieckimi i ceną, no i podobno też nawet jakością, a w przypadku Rosji nie są zupełnie zainteresowani nawet dedykowanym jakimś tanim modelem, no bo można sobie wyobrazić taki model klasy A lub powiedzmy B, który byłby tylko przeznaczony na rynek chiński, rynek rosyjski. Coś takiego nie następuje, czyli ten nawet w przypadku Moskwicza nie mówi się o tym, że jakiś samochód faktycznie będzie produkowany, tylko składany. Ale jest jeszcze druga strona, bo oprócz tego, że ktoś musi produkować, no to jeszcze ktoś musi kupować. No i właśnie dokładnie. To, co Chińczycy widzą, no widzimy też na danych z rynku. Jeżeli chodzi o obecnie 2023, i ta Łada, i te Chińczyki no sprzedają się głównie w leasingu, w carsharingu i na taksówki, bo klienci indywidualni w tym momencie brali częściowo tam te kredyty konsumenckie na to. Co prawda w listopadzie banki teraz próbują troszkę rozruszać ten rynek i udzielają jakichś takich preferencyjnych, ponieważ inne kredyty im trochę wypadły przez te wysokie stopy, no ale wychodzi drogo, jeżeli się wspomaga kredytem, no a jeżeli zakupy takie gotówkowe, to tych zakupów jest po prostu strasznie mało. Tutaj eksperci mówią, że większość klientów czeka, czyli chce dojeździć jeszcze rok, 2, 3 lata, no bo jakoś ten samochód jeździ, na przykład zachodni, który mieli, a nie chcą zmieniać w tym momencie, bo może się coś zmieni i będą mogli kupić na przykład ten zachodni w jakiejś już bardziej rozsądnej cenie za jakiś czas, nie? A w tym momencie jak idą do salonów, no to mają z importu równoległego jakieś samochody głównie przez Chiny sprowadzane i Chińczyków, no i nie każdy jest tym zainteresowany, to jest raz. Drugi, no te ceny, tak jak mówiłeś, w tym momencie trochę też odstraszają. No i 3, realne dochody, niezależnie jakbyśmy patrzyli, spadły. A więc no tutaj mamy taki problem. Nie tylko produkcja, no ale ktoś to musi jeszcze kupić, tak? Trzeba powiedzieć twardo, kredyt samochodowy przy takich stopach procentowych to on może się zbliżać pod 30%, słuchaj. No, bo masz, wiesz, tak. jeżeli 20, masz kredyt... Mniej, 20 parę, ale... No 20 parę, no ale dołóż sobie do tego coś, jakieś opłaty manipulacyjne. Opłaty, marże, tak, które wiesz, gdzieś tam... Więc i cena odpowiednika rosyjskiego w Rosji jest, to znaczy odpowiednika chińskiego w Rosji jest razy 2 prawie. No to płacisz za ten sam samochód, który Chińczyk weźmie w kredycie na, nie wiem, 5% czy 10% nawet. Jakie 5%? Mniej nawet, bo to no, czy prawie deflacji. Tak, no to płacisz docelowo ze 4 razy więcej, jakbyś to posumował. Te procenty na 10 lat, wiesz, no to są jakieś straszne kwoty. No dlatego mówię, w leasingu jak jeszcze, bo głównie się sprzedają leasing na firmy, jakiś car sharing, taksówki. Dlaczego? No bo oni muszą, tak, no muszą czymś jeździć, no to nie będzie tak, że sobie mogą czekać jeszcze kilka lat. Ale słuchajcie, rynek na przykład taksówkowy lub rynek samochodów dla urzędników jest dla Chińczyków mocno ograniczony. Bodaj we wrześniu mówiliśmy o tym, że Putin chce, aby samorządy kupowały samochody rosyjskie. Wcześniej było omawiane, nie pamiętam czy ten przepis wszedł, ale myślę, że wszedł, to, że taksówki mają być kupowane rosyjskie. Więc jedyne co się sprzedaje w tym momencie, to sprzedaje się właśnie tak jak Paweł powiedział, taksówki i car sharing, ale to są samochody rosyjskie, a nie chińskie, więc tu rynek, można powiedzieć, dla Chińczyków umarł, no bo co więcej, nie? W tych kwestiach, ale mimo wszystko dla tych, których stać i którzy chcą, Chińczycy mocno inwestują na przykład w salony samochodowe w Rosji i w ciągu roku wzrosła ilość salonów samochodowych w Rosji o 50%. Chińskich, typowo od chińskich marek. Tak, ale tam było mało.
To może też tak, wiesz, bo tak, że oni No tak. nie, po prostu mieli strasznie mało, tam nie mieli w ogóle salonów, a więc te procenty robią wrażenie. Większość samochodów nie sprzedaje się przez salony, tylko mówię, połowa samochodów to jest leasing i tak naprawdę 90% to jest jedna firma leasingowa. To cały jak gdyby sekret tutaj. Reszta też takie car sharing, taksówki. Taki monopolista leasingowy w Rosji, nie? Tak. Coś jak koleje rosyjskie, to tutaj też jest leasing taki. Tak, jest jedna firma, ma 90% rynku, nie będziemy wymieniać. I co? No i perspektywy, słuchaj, i jeszcze trzeba powiedzieć, że w tym roku trochę też była sytuacja taka, że na początku roku, jeżeli patrzymy na cały rok, bardzo dobrze sprzedawały się samochody używane azjatyckie. Tak. Dlaczego? Szczególnie japońskie. Dlatego, że Azjaci zapowiedzieli sankcje i embargo na używane samochody, głównie na japońskie. I to weszło w sierpniu, natomiast to zostało zapowiedziane wcześniej, a więc był boom. Tak. To również nie pomagało lokalnym producentom, bo każdy chciał na ostatnią chwilę coś tam jeszcze sobie sprowadzić z tej Japonii, tak, i z tego dalekiego. Ja mam liczby, bo to był absolutny rekord i do sierpnia sprowadzono wtedy 80 000 samochodów, co było rekordem w porównaniu z 55 000 samochodów w czerwcu i to był wcześniejszy pik. Więc ta skala była bardzo duża. I o co chodziło? Tak jak mówisz, ucieczka przed sankcjami i embargiem na to, ale drugi temat, już było wiadomo, że będzie potworna inflacja. Więc firmy, ludzie, którzy byli w stanie wyłożyć gotówkę, aby sprowadzić jak najwięcej używanych aut wcześniej, otrzymali w zaledwie kilka miesięcy bardzo dobrą stopę zwrotu, bo tam 25% dosłownie w kilka miesięcy wzrosły ceny samochodów używanych. Więc mieliśmy absolutny pik, natomiast w tym momencie mamy już blokadę na ściąganie tych samochodów z Japonii, no i mamy te ceny znacznie wyższe. Tak, bo to jeszcze powiedzmy sobie, że tak, no to nie oznacza, że jak jest blokada, to nie można kupić japońskiego samochodu, czy zachodniego obecnie w Rosji. Tylko teraz mamy taką sytuację, że przez to, że są sankcje, no to te samochody trzeba ściągać w imporcie równoległym, jeżeli chodzi o używane również. No i trochę mamy taką sytuację, pojawia się, w Polsce też taka była, nie wiem, lata 90., gdzie tam z zachodu były sprowadzane samochody, to trochę teraz to wraca do Rosji, tylko w jeszcze tak w wykrzywiony sposób, bo te samochody są ściągane, no i różne. Czasami też mniej legalne trafiają do Rosji, czasami bez zgody producentów, no i jest dużo takich firm szemranych, które no, mają na tym dosyć duże, wysokie marże i z tego żyją, tak? A więc w sumie nie wiecie, co kupujecie czasami i z tym jest coraz większy problem. No dochodzi do tego, że nie podoba się to producentom zachodnim, no i mamy te nowe dane, bodajże z października, listopada, że producenci zaczęli masowo, zdalnie, jeżeli jest to możliwe, w wielu przypadkach jest to możliwe nadal, blokować. Tak, po prostu komputer pokładowy, z tego co czytałem, wyświetla wszystkie ikonki naraz, po czym gasi samochód i samochód zmienia się w dużą kupę złomu. Nie wiem, czy to się da później odblokować, czy jakieś systemy hakierskie. No pewnie wcześniej czy później, wiesz, to odblokują, tak? Jakoś sobie z tym poradzą, no natomiast jest to, wiesz, że jak gdyby kolejne utrudnienie i raczej zwiększenie kolejne kosztów, tak? No bo trzeba będzie... I pamiętajcie, cały czas podwyższamy koszty, bo tu dodatkowy pośrednik przez ten import równoległy, tu trzeba dać komuś w łapę, tu trzeba coś zapłacić, tu ktoś musi się tym zająć, a zdolności finansowe Rosjan maleją. Tak, a więc z jednej strony można powiedzieć, że dla producentów rosyjskich może dobrze, nie? No bo mniej używanych,
więc teoretycznie może ktoś, ale pamiętajcie, że to nie jest ten sam klient, tak? Osoba, która kupuje w salonie nowy samochód, to nie jest ten sam klient, który kupuje jakiś używany 5-letni czy 10-letni samochód, tak? Więc to tak się nie będzie i przekładać 1:1, że nagle w 2024 ludzie rzucą się na te samochody. Natomiast inaczej sytuacja ma się, jeżeli chodzi o samochody ciężarowe. Jeszcze nie skończyliśmy osobowych, jeżeli mógłbym dokończyć. No to pewnie. Słuchajcie, i teraz następuje taka sytuacja. Nie było produkcji samochodów tak jak w Europie przez COVID. Teraz mają braki w produkcji przez sankcje części i tak dalej. Oznacza to, że ludzie nie zmieniają, tak jak Paweł powiedział, samochodów, a to oznacza, że jeżdżą dłużej tymi samymi. Dłużej jeżdżenie tymi samymi oznacza więcej awarii i częstsze wymiany części. I mieliśmy taką fajną sytuację, którą opisywaliśmy jakiś czas temu o olejach silnikowych, że przez to, że oleje silnikowe największych producentów są osankcjonowane, to rozrósł się rynek podróbek. Podróbek się rozrósł rynek do tego poziomu, że aż 50% olejów silnikowych była podrabiana. I słuchajcie, jak myślicie, jeżeli podrabiali tak intensywnie olej silnikowy, to jak z innymi rzeczami do samochodów? Części zamienne, jakieś płyny. Myślę, że wszystko było podrabiane. To też oznacza, że znaczy jest. Jest. Bo to już się nie zakończyło. Tak, przepraszam, jest i będzie, można jeszcze dodać. Tak. Więc to oznacza, że awaryjność nie dość, że poprzez dłuższe jeżdżenie, to też poprzez używanie, te zamienniki to może być całkowity, wiecie, śmieć. No bo jeżeli jest import równoległy, to brakuje elementu kontroli. Jeżeli sprowadza wam to firma, która ma jakiś system kontroli, no to jedzie to z fabryki, jedzie to do salonu sprzedaży, wiecie, co w tym jest. Jeżeli to jest wolna łapanka, to nigdy nie wiecie, co jest w środku. Nie, to jest loteria, tak? I to tak raczej bym się spodziewał, że ze wskazaniem, że bank wygrywa, czyli ten pośrednik najczęściej. Kasyno. Tak. Więc średnio coraz starsze samochody, niemożliwość kupowania nowych ze względu na blokadę cenową, że jest za wysoka i za wysokie kredyty. Dodatkowo system szemranych interesów i podrabianych podzespołów spowoduje, że zapotrzebowanie na mechaników będzie gwałtownie rosło. Ta praca będzie na pewno, zleceń będzie na pewno więcej. A wiecie, gdzie są teraz mechanicy? Niekoniecznie. Niekoniecznie są w warsztatach. Nie, w warsztatach często. BWP, tak, ale nie samochodów osobowych. Więc tu jest kolejny element, o którym może się nie mówi głośno, natomiast będzie bardzo dużym czynnikiem. Co innego jest odstawić auto do mechanika na 2 dni, co innego jest odstawić na 2 czy 3 tygodnie. I ta skala będzie na pewno w nadchodzących miesiącach i latach wzrastać, bo ciężko jest wyszkolić nowego mechanika. Myślę, że to trwa kilka miesięcy, tu jeszcze czy nawet lat. Dochodzi taki efekt, że ci mechanicy, powiedzmy, wiedzieli, jak naprawić samochody zachodnie. Tak. Bo rosyjskie to też zachodnie, tak, bo tam mieliśmy Renault, też ten. A tu będą musieli jeszcze uczyć się, jak naprawiać marki chińskie teraz, nie? To jest następne utrudnienie. Mówiłeś o serwisie. Usługi serwisowe wzrosły ponad 100-150%, części nawet po 200, po 300% poszły w górę. Bo ich dostępność zmalała, plus jeszcze loteria, że oprócz tego, że drożej zapłacicie, to może ten chiński analog, który jest oryginalna nówka nieśmigana z Niemiec. Że najbardziej podobny do oryginału to jest tylko z opakowania. Nie, że tam się najbardziej postarali, żeby to... Nie, ale wiesz, ja sobie wyobrażam, tak jak mówię, lata 90. w Polsce, jak ktoś pamięta, tu panie, nówka, nieśmigany, Iwan jechał specjalnie do Berlina, tak, przywiózł, nie, do tego BMW. To tam jest jakiś najtańszy z Chin, który jakoś tam pasuje, tylko
tam tydzień na tym, że tak powiem, pojeździ. No i to tak trochę będzie wyglądać, tak? Tutaj nie będzie lepiej, jeżeli chodzi o używane samochody, a będzie gorzej raczej, tak, no bo tych mechaników... Zwłaszcza, że jeszcze jest jedna rzecz. Rosja konkuruje w tym momencie z Europą, jeżeli chodzi o używane samochody, bo ogólnie na całym świecie ceny używanych samochodów wzrosły ze względu na to, że mieliśmy prawie 2 lata przestój na liniach produkcyjnych. A kto zapłaci lepiej za używany samochód? Rosjanin z pensją 2000 zł, czy Polak, czy Czech z pensją 5000 zł? Więc no oczywiście... No, dlatego te ceny właśnie poszły w Rosji w górę, tak, tych używek, tak. A te sankcje właśnie to, co Japończycy, bo jeszcze z Japonii tak mieli ten dobry kanał, no to im odpada, no to po prostu wszystko się robi coraz droższe. Rosjan nie stać na te samochody, dłużej będą jeździć, dłużej będą naprawiać. No będzie, jeżeli chodzi o ten rynek, no tutaj osobowy 2024 czarne chmury. Jedyna nadzieja, że może w końcu uda się przekonać Chińczyków do jakiegoś taniego, nowego Moskwicza, który byłby tańszy, ale nie wiem, nie miałby jakichś systemów, no albo na czymś można by było oszczędzić, żeby Chińczycy mogli zachować swoją marżę, a masowo to sprzedawać. No, wiesz coś co? Takiego. Ale na razie te rozmowy utknęły, tak, bo się mówiono nawet o tych elektrycznych, no ale to nadal wychodzi drogo. I słuchaj, samochody elektryczne w Rosji, gdzie jest minus 40 do przejechania jest 1000 km między miastami gdzieś tam w Rosji, no to tak ja średnio chyba. Mówię, o czym oni mówili, tak. Ja to średnio widzę, ale niech próbują. Nie, no w miastach może tak. No, nie? No wiesz, jak kupujesz sobie tam, mieszkasz całe życie w Moskwie i masz tą żonę, która musi mieć samochód, bo miała przecież do tej pory, a się zepsuł, trzeba kupić nowy, a jednak jeszcze cię stać, bo a co z tymi, co nie stać? Rozwody. No tak. Nie, ale poważnie, no i wiesz, no to nie jest tak, że zupełnie. Natomiast no oczywiście zgadzam się, tak, no tutaj nie będzie, to nie jest taki rynek jak rynek japoński czy europejski. No i co? Osobówki, no kiepsko też widzę te wyniki finansowe, jeżeli chodzi o te fabryki rosyjskie. No bo przy biedniejącym społeczeństwie, wiesz, gdzie te części trzeba faktycznie sprowadzać, no chyba, że ktoś dokapitalizuje, tak? Czyli Chińczycy, wiesz nie co, wiem. tu nawet nie chodzi o dokapitalizowanie, tylko przepis, że tylko rosyjskie. To uratuje troszeczkę przynajmniej no taki AwtoWAZ, wiesz, no jeżeli będziesz miał taksówki tylko łady, no, ale, urzędy tylko łady, tak, no to masz linię produkcyjną zapewnioną. Tam, nie wiem, 200-300 tysięcy nawet na same te... Do przetrzymania na kilka lat. Okay. No ale to jest tak, żeby nie było zwolnień, o. Tak. I nic więcej, tak. Tak, może zwolnienia natomiast jakieś, tak, tylko bez likwidacji, nie? Bo chciałem przejść do tego rynku ciężarowego. Na rynku ciężarowym jest lepiej, jeżeli chodzi o sprzedaż, bo po pierwsze trochę mamy inną sytuację, tak? Bo te firmy oczywiście nie radzą sobie o wiele lepiej niż ludność, ale dla firm ten samochód, no to jest po prostu część biznesu. I oni nie wymieniali w COVID-zie, no i część firm musi wymieniać flotę, dlatego że jeżeli chodzi o Rosję, to oni mają jedne z najdłuższych tych przebiegów, pomimo, że tak jak powiedzieliście, te warunki klimatyczne nie są takie drogi, optymalne, tak jak powiedzmy w Europie Zachodniej. I tu mamy dosyć duży wzrost sprzedaży i lokalnych marek, tak, szczególnie jeżeli chodzi o, nie wiem, te lekkie dostawcze, bo tak mówimy, ciężarówki, to od razu jakiś ciągnik wielki, nie, no to różne, tak, czasami trzeba ten chleb rozwieźć, a więc tu te lokalne firmy, chociaż które też mają problemy, bo oni też na przykład z KAMAZ współpracował, Gaz współpracował i tak dalej. Oni współpracowali tak z zachodnimi i mają problemy, jeżeli chodzi o podzespoły, ale
lepiej, jeżeli chodzi o rynek. Nie, no bo firmy chcą kupować i widzimy przede wszystkim, jeżeli chodzi o ciągniki chińskie, zainteresowanie duże. Jeszcze ono się tak nie przekłada na sprzedaż, chociaż widzimy wzrost sprzedaży. Natomiast myślę, że ten rynek, jeżeli chodzi o 2024, w miarę będzie perspektywiczny. W miarę. Nie mówię, A ja pozwolę się nie zgodzić. No, tak dane mówią. Okej, ale nie zaglądasz w dane może tak szczegółowo, albo mamy inne spojrzenie na to. Ja myślę, że te dane, które czytasz, one wyglądają optymistycznie, ale one wyglądają optymistycznie tak jak dane z pierwszej połowy roku o intensyfikacji sprowadzania aut używanych. Ludzie, których było stać, którzy, chcieli na tym zarobić, lub ludzie, którzy wiedzieli już, że będzie wystrzał stóp procentowych i będzie wszystko drożało, to wszyscy, którzy byli w stanie wymienić tę flotę, zrobili to na hura wtedy. A przyszły rok może być różny. No właśnie, tu dane pokazują co innego, tak? Wzrost ciężarówek 80%. No porównujemy się do słabego 2022, ale jednak jeżeli patrzymy właśnie na takie informacje, to wiele firm jeszcze się nie zdecydowało, bo jeszcze ciągnie na tych zachodnich, ale wskazuje się, że będą musieli zmienić, bo są problemy z serwisowaniem właśnie. A powiedz mi, czy te zakupy, one mogą uwzględniać też zapotrzebowanie wojenne? Że firmy po prostu też podpisują kontrakty, bo muszą przewozić broń, jedzenie i tak dalej. Podpisali od rządu, wzięli zaliczkę tą 90%, o którym mówiliśmy, i wtedy praktycznie bez kredytu. No to też może troszeczkę to też będzie napędzać. No tak, pewnie część. Ale w przyszłym roku budżet jest jeszcze wyższy, więc utrzymać się może. Okej, dobra. Tak. Więc z jednej strony dla wojska, a nawet nie może dla samego wojska, ale firm, które pracują dla wojska, różne rzeczy trzeba będzie przewozić. Tak. Kruszywo, bo to nie tylko chodzi, że amunicje będą wozić na front, tak? No tak, trzeba, okop kruszywo, kruszywo, belki, coś tam, drut belki, kolczasty, pręty stalowe, nie? No mnóstwo możesz mieć różnych rzeczy i tu będziesz moim zdaniem miał zapotrzebowanie. Bo widzisz, bo ty cały czas jak gdyby myślisz ten przemysł, no ale ten przemysł 2024 na co będzie nastawiony? Na wojnę i dostanie. Na wojnę. No i na to, żeby te firmy, które pracują, no żeby również im pomagać. No to w sumie firmy, które podpiszą kontrakt z wojskiem, no to będą miały zlecenie, będą miały płacone, będą miały kasę na zainwestowanie. Tak, i będą miały jeszcze podfirmy, które dla nich coś tam będą robić. I trzeba te rzeczy przewozić, tak, pomiędzy jedną a drugą. Więc ja bym tutaj jednak myślał, że ten 2024 będzie dobry, bo widzimy, że ten jest w miarę dobry. Zmieniam zdanie, przekonałeś mnie. Niektóre muszą zmienić, bo mają kontrakt, muszą ten MAN, to Volvo, super fajne, ale ono ma już tam, nie wiem, 20 lat i nie ma jak tego, bo jest problem duży z serwisem podobno. No i tutaj będą pewnie przechodzili na jakieś inne analogi. Ale to ja mam pytanie, bo wiesz co, bo to chyba nie jest tak łatwo przestawić na przykład chińską fabrykę na zapotrzebowanie rosyjskie, Wiesz, o co chodzi? Oni się nie przestawiają, oni wysyłają to, co mają. No tak, ale w Chinach zapotrzebowanie też jest jakieś, nie? I w pewnym momencie jeżeli, bo o co mi chodzi? Jeżeli produkujesz 1000 ciężarówek miesięcznie i 980 sprzedawałeś Chińczykom na własny rynek, 20 gdzieś wysyłałeś i teraz Rosja ci przychodzi i mówi, no my chcemy 600. No to mały, przecież... Nie, bo to nie, wiesz co, Rosjanie cały czas to jest mały rynek dla Chin. No właśnie, ale gdyby, bo mówisz, że w przyszłym roku będą wymieniali i będą wymieniali na chińskie. No ale Chińczycy... Coś tam tego... W porcie równoległym też? No okej.
Bo o co chodzi? Jeżeli by Różnie. zaczęli kupować... Myślę, że dużo będzie, wiesz co, myślę, że będzie dużo chińskich ciężarówek sprzedawanych. Ale słuchaj, no, możliwości produkcyjne fabryki są jakieś, nie? I nagle wpada ci setki Rosjan i mówią, że oni zaczną kupować. No to wtedy podwyższasz cenę tych samochodów na rynku chińskim. Czy rząd chiński w obawie przed tym może wprowadzić jakieś embargo albo coś? To będą za małe liczby. Za małe liczby, to Okej. raz. Drugi raz, w Chinach obserwujemy cały czas problemy, jeżeli chodzi o ten wzrost gospodarczy, jeżeli chodzi o eksport, jeżeli chodzi o produkcję. Więc jeżeli ci wpadną Rosjanie, to ty tylko się ucieszysz, że wcześniej produkowałeś ile i sprzedawałeś i ci to zaczęło spadać, a tu nagle masz klienta, który ci to dopełni i wyjdziesz na swoje. Czyli znowu dla Chińczyków Rosjanie z nieba spadną. No bo oni wezmą wszystko za każdą cenę, rozumiesz, tak? Tak, na wyższej marży. Na wyższej marży, tak, bo ty masz teraz kontrakt właśnie dla wojska, masz ten i masz to opłacone, a potrzebujesz ileś tam dodatkowo lub wymienić, bo ci się... bo trzeba już wymienić, nie? No to świetnie. I to też warto zwrócić uwagę, bo pamiętaj, zawsze, to znaczy pamiętajcie widzowie, bo ty to na pewno wiesz, zawsze mówi się, że Rosja tę wojnę zakończy i wróci do handlu z Zachodem. No słuchajcie, jeżeli kupisz całą flotę ciężarówek chińskich, no to jej nie wymienisz za 3 lata. To no nie, może za 20 nie, no ale za 10 to już... To bliżej. Się, że tak powiem, amortyzować, tak? No tak, więc to są takie sytuacje, które później ciężko odkręcić, bo też już się ludzie przyzwyczają, wiesz. Zresztą cały czas my o tym mówimy, cały czas jest chyba takie jakieś nieporozumienie. Rosja nie planuje, planuje jakiś rozejm chwilowy, ale wojny nie planuje kończyć. Ona chce walczyć z NATO, chce podbijać tutaj Europę. Ten reżim ma takie plany. Ja nie rozumiem tych w ogóle tekstów, że my mamy jakieś 2 lata, 5 lat. To sytuacja pokaże, ile mamy lat, bo Rosja wcale nie ma jak gdyby w planach w stylu dobra, to pyk, 5 lat, czekamy i potem... Tak nie będzie wyglądać. Jeżeli wygrałaby wojnę z Ukrainą, no to od razu mamy konflikt z następnymi krajami, moim zdaniem. A jak nie konflikt, no to coś trzeba by na przykład dać Rosji, żeby nie było. No to trochę jak taki można jej... terrorysta będzie się zachowywać, nie? Można tak jej po czymś dać po prostu. Jak Hitler, tak? Że tam da ten, nie? No dobrze, słuchaj, samochody ciężarowe mieliśmy omówione, osobowe mamy. Są jeszcze jakieś samochody? Samoloty i statki, ale to na inny temat. To na inną okazję. Tak, serwisy, mechanicy, bo kwestia mechaników, kwestia ludzi w fabrykach. No ale teraz zobacz, najgorzej będą ci od osobówek, bo jak masz tego mechanika, on umie robić w tych ciężarowych, a jeszcze zna się na tych chińskich, bo tam problem z tymi chińskimi jest, ale oni jeżdżą na tam szkolenia, coś tam, nie? Chińczycy tu działają. No to gdzie więcej zarobisz? No przy tych osobówkach, no może w jakimś tam warsztacie, no ale ty wiesz, te ceny będą szły w górę, tak, bo z jednej strony ci mechanicy potrzebni do serwisowania tego sprzętu wojskowego, z drugiej tych ciężarówek dużych, jakichś takich, gdzie są... I to będzie klient, który sam powiedziałeś, że będzie miał pieniądze, a nie jakiś Wasia, który wiesz, nie ma kasy, przyjdzie półpijany, jeszcze się będzie z tobą wykłócać, że tej rysy nie było, coś tam, wiesz o co chodzi, że to chyba... Więc będą tacy mechanicy jak właśnie z lat 80. nawet już nie 90. Garażowi, którzy coś tam ci magicznie spróbują zrobić i tam... No i te samochody będą być może prostsze, więc troszeczkę łatwiej będzie to zrobić w garażu, bo też trzeba pamiętać, że te nowe samochody to już tak w garażu wielu rzeczy nie No nie, no ale wiesz, co tam jakiś komputer się skądś ściągnie, coś tam się podłączy. Kraj możliwości, tak. Kraj możliwości. Czyli podsumowując, ludzie, społeczeństwo będą mieli gorzej. Firmy na razie będą miały logistyczne w miarę stabilnie,
chociaż ogólnie konsumpcja spada, więc to też się przekłada jakoś na logistykę, ale tu sobie mogą powetować właśnie działaniami wojennymi. Rozwój jakikolwiek przemysłu motoryzacyjnego w tym momencie jest wstrzymany. No i przyszłościowo coraz starsze samochody, coraz mniej samochodów w Rosji, wydaje mi się, bo będzie coraz mniej ludzi stać, a te trupy, które będą się rozpadać, to po prostu będą się rozpadać i ciężko będzie zamieniać, przynajmniej dopóki będą działania wojenne. Duże problemy z naprawami i duże problemy z częścią. Myślę, że to jest coś, co moglibyśmy podsumować. No i wszystko drożej, kredyt drożej i ludzie smutniejsi. Tak jakby. No bo jednak wiesz, dla Rosjana samochód to też jest taki, wiesz, bo to jest ważny aspekt. Też, to jest taki wyznacznik życia społecznego i jeżeli miałeś samochód, a teraz nie masz, no to podkopuje twoje poczucie wartości. Nie? Jeżeli twoja żona miała samochód, a w tym momencie nie stać cię na ten samochód, to może też nie stać cię na tą żonę. To też mogą być sytuacje takie, wiesz. Tak, też te zachodnie samochody mogą być też wyznacznikami jakiegoś poziomu, tak? Zobaczymy, jak to będzie też wyglądać, bo nie każdego będzie stać właśnie na ten samochód, a szczególnie jakiś nowszy, tak? No bo nie mówimy o takim, który ma 30 lat i tam ledwo jeździ, tylko mówimy o jakichś nowszych samochodach, utrzymanie takich samochodów droższe. W przypadku rynku firm i ciężarówek sytuacja moim zdaniem dopóki będzie trwał reżim, to tak przez 2 lata inna, bo nawet widzimy, że Chińczycy do tych samochodów ciężarowych zupełnie inaczej podchodzą. Nie? Tam wiesz, serwis, pomożemy, są zainteresowani. Widzą perspektywy. Wiesz, Rosja to jest potężny kraj, wielkościowy, tam muszą być te ciężarówki, musi to działać, wiesz, to firmy po prostu podniosą stawki, no ale trzeba przewieźć te, wiesz, ziemniaki, czy buraki, czy chleb, czy węgiel, cokolwiek, nie? Na te dłuższe dystanse. W najgorszym razie będzie drożej dla ludzi. Tak. Dobra. Myślę, że mamy temat omówiony. Jeżeli nie omówiliśmy jakiegoś aspektu, a chcielibyście usłyszeć, to dajcie znać w komentarzach, bo być może zapomnieliśmy. Jeżeli Wam się podobało, to bardzo prosimy o łapkę, komentarz. Jeżeli jesteście tu po raz pierwszy i chcecie więcej takich komentarzy posłuchać, to bardzo prosimy o zasubskrybowanie kanału. Dzięki serdeczne, miłego dnia życzę. Trzymajcie się, cześć. Cześć.